بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Aijja 28 Epril 2021 buidbar, Rohingya National TV r mazé onorar bái Ayatullah Rohingya foribar bekkúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yiánoré hotá hoiyúm de Rohingya koum foribar fottí ekzonoré. Hás añára Ramzan Córifor lot faiyí ar ruzaré bekkúne imani mozbut gorí falon gorí zair. Lekin aró kessú inor mazé añáráttu zoruri hotá fúnon sa. Ziín koum Rohingya Bangladecór zobinor mazé 1.2 million aijjattu 4 bosór foijjonto ói zargói, ziínor honó repatriationor honó hoda result bair noór. Ar fúañti fúañti iínoré dhoilla bodhoilla mosibotor dhábba ókkol, mosibotor címa ókkol nofurar. Ze koum fottíggua duniyair insánor dhoilla, ekí ek dhoilla insán ói baade, hás gorí fura duniyair aiyeci adde cók hár ek hoda nizor right motafek, nizor cánti motafek háçai nofarer. E koumoré oinno oinno aró kissú manúic ókkole zulumor mazé loi zar. Ar zendilla hás gorí hámica ói aiyér, iínor honó stop, iín honó hoda noóibo de héndilla hoda hálot, héndilla hoda mouka dahá nozar. Hás Rohingya Bangladecór mazé 1.2 million foribar ókkol asé de, ziín musáfer beci noromor hálotot, iínoré bodhoilla mamela ókkol fúañsir. Ekkán just hálot dekílam de, Bangladecór manúic ók, oinno decór manúic ók, lekin Bangladecór manúicor system loiyaré kissú manúic ókkol 36cán refugir zagar mazé zai zaiyaré, ze zagar mazé zaríkka ze foribarottún honó endilla salak sutur lekóinna saizdar manúic nái, gór híyanor mazé zaiyaré Bangladecór saidor manúic duizon morot fuain ar duizon young maiyafuain. Sair zonor bútore kissú dhoilla bodhoilla hálot ókkol dahá zar. Ziínoré biyaramot dabai ar soledde biyaram ibár ocúd buli hoiyaré manúic ókkoloré hábaibolla ar manúic ókkoloré dibolla buli yián hítara mouka loi. Héndilla gelle dui ek din age yó eggúa maiyafua ar eggúa maiyafuattún fua zibár boc, maiyafuar boc 25ottu beci, ar maiyafuar fuar boc 7 bosórottu beci. E maará de fuaré héndilla Bangladecór ekí ek dhoilla manúic ókkole dhoilla bodhoilla dabai ókkol suaiyaré mussá giyé. Ziínor mazé hás gorí fottí ekzonottún báfon sa. Aijja koum ibá endilla zulumot ói giyói, ze zulum honó címa nái. Aijja onorá só fottí duniyair manúic ókkole héndilla Idor mousum ókkol aizai goi, Idor okto ókkol aizai goi, nizor góror mazé, nizor zobinor mazé zaibolla redi ói zagói. Ar Idor nomasore foribolla, maa bafor muúntun zaibolla, yiánoré tará zeddúr acá goré heddúr tarár niyotoré Allaye fura goré. Ar Rohingya koum ókkole aijjattún 2012r agottú lota hálot endilla óiyaré, hár baf hoçé, hár maa hoçé, hár fua hoçé, hár zi hoçé, dorbodor ói giyé goi, dos nos, ziínor honó hoda címa nái. Endilla mozlum e koum ibáre ar dusara insán ókkole dhoilla bodhoilla hálot ókkol goríyaré ziínor mazé zanoré loksan gorí feler. Iínor mazé añí oinno maincór hétab nogoríyum, hás gorí añár Rohingyar zimmadar ókkolor adde ar Rohingyar bála bura tamiz gorí fare de endilla insán ókkoloré añí hétab gorí hoiyúm. Hás gorí iín onorá fottí ekzonor zimmadarire onorá sóirore haço. Ziínoré onorá zendilla mone hoó endilla maincóre no haçaiyaré, Sóiyoré haçot dóile onorár zoriya Allar hókumor sáñti onorár foribar fottí ekzonoré dhoilla bodhoilla mosibot ókkol aiyér dé híin nuaibar mouka yó asé. Aijja Rohingya koum ín Bangladecór zobinor mazé ze hálotor mazé óigiyoi, ínor honó hoda aijjattún 4 bosór óigiyoi, muúntun aró ho bosór foijjonto ín Bormár mazé wafes repatriation óibar honó hoda sóiyoré awaz adde, honó hoda result bair no. Híyanolla bóli Rohingya koumor zane de adde, lekí fare de, ar hálal adde háramoré sine de, bála buraré sine de, ín ókkolottu fottí ekkánoré sáñt di, fottí ekkán mosibotoré nuaiyé fán gorí, mozbut gorí, zendilla hálot ókkol óizargói, ínottún basaibólla bóli hámica báfa foribó, ar hámica ínoré matáre estemal gorá foribó.